like kushwa indoni kulove le ngoma ibhlungu imnandi kuba sesipholile isilonda. Ufika kwama 2019 eKapa ndafika ke ndisuka ezilalini ngingulamuntu ongazinto ngento edibene neKapa. Ndafika like ngiyimpatha ndingathi ndivalekile. Ndafika ndathandana nomnye umntana naseNgcobo elewe ngizumbiza igama. Unobangela uba ndiyibiza ba elewe ndifuna naye nxa imamelo ayazi bakuthethwa ngaye lenisazela. Kona igama ndikwazi ulibiza. Ndathandana nalo mntana 2019 phofu ke lo mntana ndithandana naye uyinike kwanini imali yonyuka usuke ekhayeni. Ngimpathanya. Uyinike kwanini imali yosuka ekhayeni. Ngumuntu lopho besazana esikolweni azange sadibana kwenye indawo. Ayisajola apha. Ndaphelelwa umsebenzi econtrakini ngenxa yemvula zika September. Waphela umsebenzi akafuna uza ke ngoku. Wane story kaloku akho mali yoza. Manje sesitshona ngapha. Wathi usiswaka akafuna aphume endlini kwazi bachapha wacima usisi ya complainer. Wasuke wathi ngoku yena uyozihlalela. Athi uyozihlalela kodwa usebenzi. Ndayibona ikhona ingxaki. Awunokwazi uzihlala kodwa usebenzi. Uyozihlalela njani kodwa usebenzi. Okay good. Ndamyeka kanjalo ngoba ifocus yami ayikho semantombini ku life. Intombi manibe nayo for ukuzimnandisa into zabantu abadala. Kodwa ifocus yami ku life. Good ndazama umsebenzi ndafumana because icertificate ndasenza nifike eKapa. Ndafumana umsebenzi 2020 ngoFebruary. Wandibamba ku Facebook. Xa ndijonga nguye wama ndimnika inamba ndamnika wandifonela. Wathi ucela undibona. Uyabona ngoku ubomi butshintshile Udlaliwe ngawe. uyabona ubomi butshintshile ngoku uthi ufuna undibona. That is fine vele uzabe endlini unuzondibona. Whereas wanibonisa ifoto yomntana wathi ngumntana wami lona. The time sohlukana ndammithi sidlala ohlukane nawe. Wena wanishiya wena because ubona ngabhangeni. Ndabe ke ngosendihleli nomama umntana ukhona. Ahlala naye sancokola wafika uma umntana ndamxoxa naye umuntu ondijola naye ngoku. Wena le yakho into izibasalungu. Ndijola nalo muntu. Wahamba ke lile njalo. Kanti uyaxoxa ngalo mntana athi ngumntana wami. So naqoma no is fine man. Lo muntu lona uyabuya uzocela back because yabona ndiyasebenza. Man nginimbhalele ingoma lo muntu. Ndayibhala ingoma ndayiposta ku Facebook ndamtag.